Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin, baf bái ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli re. Yar baade yián tó ekkán Borma zubanor hóbor, ziyánor maze Mog bagi dattoiya Kainsukor hudu de hóra. Yián nisottu legedde, e party hoódde Mog bagi party. Mog bagi ókkole insaniyotor hélaf zulum goijjé de, duniyar kanunor hélaf zulum goijjé de, Rohingya 2500 ttún aró beci asé, en hoiyóre hoiyé, gaunzimor maze yián lekké. Yián nisottu legedde MDN hoódde íba uggúa media. Tarík óilde Septemboror 6 tarík, 2025. Aijja tarík eriya. Nisottu legedde Arkanor Butidongor elakar adde Maundor elakar maze 2025-or Me mac foijjonto hátiyar dóijje de party Mog bagi hoódde hítara duniyar kanunor hélaf zulum goijjé de Rohingyare, mani 2500 ttún aró beci thíkai ni namani duk faiyé de adde duk diyé de. 2000 ttún aró, 2500 ttún aró beci asé, en hoiyóre Arakan Rohingya Amyotha Kongsi, ARNC hoódde híbar ukata U Nesan Luin hoódde híbaye hoiyé en hoódde. In Nesan Luin lekké de hóbor yián. Hotá buijjó né? Tóile nisottu aró lekké de hondilla, e Mog bagi hoódde ítara Butidongor elakar Tangchong Kuang hoódde fara yián adde Butidongor elakar Temichong, Temichong hoódde Hawar bilor fari ba fara zai, Naikandongor dhala hoódde, Naikandongor farattu bazaiya doinda hoto asé Temichong yián. Moromor maze yar age ziín Rohingya ókkole mari felail Mog bagi ókkole, íinor hotá hoódde. Naikandongor de Temichongor maze ziyán morom asé, yíanor maze Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore genocide goijjé de, añí hóboror maze hoilam, e hé Temichong yíanor hotá hoódde. Butidongor elaka Tangchong Kuang hoódde Hoiyasuri adde Temichong adde Maundor elakar de asé Nabdujjar hañsar maze. Buijjó né? Asúlai piúnlai zin manúic de asé mari felaiyé, genocide goijjé. Buijjó né? Mog bagi ókkole. Buijjó né? Hín de asé Mog bagi ókkole de asé mettiya zulum goijjé de ar beca faci dóri niye goi de asé. Buijjó né? En hoiyóre lekké de. Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goijjé ar beca faci dóri niye goi de asé en hoódde. Elaka hoi din uttiya. Yián nisottu legedde Mog bagi e party hoódde ítara Butidong Maundo, buijjó né? Butidong adde Maundore ze tarikor maze ítara kobza gorer, e tarikor maze, e tarikor lóti aijja foijjonto insaniyotor hélaf, duniyar kanunor hélaf ítara zulum goijjé de beca beci asé. Dhoilla bodhoilla zulum ókkol goijjé de endilla asé en hoódde. Buijjó né? Goto giyói de bosórot cúru goríyore Me mac foijjonto. Buijjó né? Me mac fura foijjonto. Butidongor elaka Tangchong Kuang hoódde yían adde, u hoódde Temichong hoódde fara Temichong hali. Buijjó né? Yían adde Maundor doriyar hañsar, Maundor hári doriyar Nabdujjar hañsar maze Rohingya ókkolore de asé genocide goijjé de endilla ar motiyab dóri niye goi, insaniyotor hélaf zulum goijjé, duniyar kaida kanunor hélaf zulum goijjé, ar Rohingyare de asé, mani insani, insan Rohingyar nosolore furai felai fella buli kucíc goijjé, tar mani genocide goijjé de yián, Nesan Luin de asé hoódde. Buijjó né? Ar maincóre de asé duk diyé, ebbere homor maze hoódde 2500 foijjonto manúic asé. Adot edun foijjonto, ebbe hom dorozar maze edun foijjonto, mani, manúic duk diyé de, moijjé de inor hotá no hoór. Mani duk faiyé de, duk diyé de manúic 2500 foijjonto asé, mani, gona moijjé de, adot foijjonto, edun foijjonto asé buliyóre Nesan Luin e hoiyé en hoódde. Buijjó né? Tóile mamala híinolla buliyóre, sunzeng gorí saiyóre, Mog bagi e partyr Bosó Tumiya Naing hoódde, íte adde, ítar nisottu asé de, Doctor Yutu Ong hoódde, íte adde, ítarare power intok gorélla buliyóre, Myanmar Rohingya atin UK r zibá broker president asé, Kutong King e de asé, Argentina court or maze de asé, ítaralla buliyóre, moddima mamala kúille buliyóre elan goijjé goto hailla, en hoódde. Mani ga mani goto hailla, onore torjoma gorí dilam de yián eriya. Mog bagi Htwe Mya Naing adde ítar nisottú asé dé, Dhoktor Nyo Htu Aung hoó dé ítar nisottú asé dé, ziíne Rohingyare dase genocide goríbolla bóli ejazot diyé. Iínolla bóliyore group-or president Mistar Tun Khin e Argentina court-or maze dase goto hailla moddima goijjé bóliyore elan elaiyore hoiyé, en hoódde, hone hoódde, Runi Salung e hoódde abbar, buijjó né? Te aró nisottú lamba gorí leikké, añí eddur lamba no zair, mor báiyain. Tóile Mog bagi ókkole dase hotá híinore inkar gorér. Inkar goillé yó iín suk dehá gobá. Suk dehá gobá asé dé, ítarar zoriya sobut Rohingyare dase naforot goríyore, zat forot gorí, dórmo forot gorí, ítara añárar loi dase dórmo no bone, zat no bone, en hoiyóre dilor maze hásorot ókkol rakíyore, héndilla tará moksod rakíyore dase ítara Rohingyare genocide gorédde. Yar age 2017 maze yó military head ottú e Mog íne bol diyóre Rohingyare dase beca beci genocide goijjé. Military fúañti yó e Mog íne yar age sáñt diyé dase en hoódde, buijjó né? Tóile 2017 maze yó, buijjó né, endilla deikké dé manúic ókkol, buijjó né, zulum goijjé dé híinore deikké dé manúic ókkol, buijjó né, asé. Yar baade, toi ítara bekkún Mog bagi ókkol loiyóre bóle sunsan gorí saibálla bóliyore midiyar torfóttu Mog bagire Kainsukáre telifón maijjé, ítara honókkan juab no de en hoór, inor mutaalek honókkan juab no de en hoór. Hotá buijjó né? Toi yar age yó Min Aung Hlaing óite loiyóre dase 25 zon hoór eçé. 25 zon, Min Aung Hlaing óite loi 25 zon February 14 tarikor maze ítaralla Argentina court ot dase power intok goijjé. Yar age yó 25 zon, Min Aung Hlaing óite 25 zon, 25 zonolla Argentina court ottu power intok goijjé dé asé, en hoór eçé bútore Daw Aung San Suu Kyi yó asé, ar dase Tamada Hong U Htin Kyaw yó asé en hoór. Eçé kissú maincé hoódde NUG hawai hukumote nesa, ya, U Htin Kyaw ore hoiyé, Aung San Suu Kyi dase military fúañti Rohingyare genocide goijjé héçe nái. Íbarlla case goijjé dé yían lamai félo, en hoilé yó no lama. Añí yar age yó hoilam, endilla lamai no fare. Buijjó né? Aung San Suu Kyi r hukumot accíl, Aung San Suu Kyi ye Rohingyare genocide goríbolla Min Aung Hlaing ore ejazot diyé dé tolla, Aung San Suu Kyi r order loiyóre Min Aung Hlaing e dase Rohingyare genocide goijjé dé yían duniyar muúntu clear. 1000 no goi, eçé ek nomboror asami ódde Aung San Suu Kyi. Kiyólla íbar hukumotor maze goijjé dé tolla. Buijjó né? Íbare honódino case yíanottú pay gorí no zaibo. Yían eçé likí diba. Tará duní zon, 25 zonor bútore power intok goijjé dé, eçé ítara yó asé, ítara yó asami, genocide or, en hoódde. Maungdaw, e hóbor yían óiye dé, Maungdaw Daily News ottu publish goijjé dé, hotá buijjó né? Toi kule kale hotá hoilé, añí goto hailla hoilam, goto hailla group or president Mistar Tun Khin sábe dase, íbaye Argentina court or maze Mog bagi Htwe Mya Naing óite loiyóre dase, zedún Thedang Gong ókkol asé ítaralla bóliyóre, power intok goráibolla bóliyóre, Argentina court or maze case goijjé, counsel goijjé. Te hotá yíanoré dase aijja Nesa Lung e aró motto híbar boyan maze likí diyére giyattu, Maungdaw Daily News or hawala loiyóre, hás gorí Budirongor elakar maze ziín Hoiyasurir maze Rohingya ókkolore zulum goijjé, háitte maijjé, yar baade Temmin Song hoóde Naikandongor dointu Temmin Song hoóde, Naikandongor maze, Morongor maze, Temmin Songor maze asé, zedún Rohingya ókkolore mari félaiye, ín gobá sakki ye suk dehá gobá loiyóre hoi diya. Yar baade Maungdawr elakar maze, doriyar hañsat, Nabdoijjar hañsar maze, Rohingya ókkolore dase deikkiyo drone loiyóre Mog bagi ókkole hodún Rohingyar gura fuain, beçiyain, maiyafuain, bura komzur, ei Mog bagi ókkole mari félaiye. Tóile iín bekkúnore dase duniyar muúntu tuli dóijje dé hás gorí Argentina court or maze dase ítarare asamire asami thórai. Zendilla Min Aung Hlaing olla power intok goijjé, endilla tok goríbolla Mog bagi ókkole yó yían aros goijjé dé. Tóile yían añár buzá mozin tará bála goijjé. Bála goijjé en hoóir. Ere kissú Rohingya ókkole hotá iínoré buzí aní no fari, nize buzí yá kuwalaiyóre. Ei báiye yían torjoma gala goijjé Abu Majid en hoiyóre Abu Majidor fisé lagi galali gorá cúru diyé. Toi héndilla no goijjó mor báiyain. Iín, añí yó ARSA re support gorí dé eçé bútottu. ARSA buli no. Zedún Rohingyar hátiyar dóijje dé party asé, ítara zodi Arkanot zaiyóre zodi Rohingyar hókolla buliyóre zaiyóre zodi ítara lorer dé óile, añí ítarar fúañti así. Buzón né? Tóile ziyán moidanor hítara gorí no faribó ham yían. Moidanor hítara hátta Hamas Ataulla sáb uddá ham yían gorí no fare. Siyasotor paáñçor maze ziín duniyar loi lobi gorér, ítara be gorí fare de yían. Hone ziín Rohingyar murubbi ókkol asé, iín ítara gorér de yían Rohingyalla ekkán beci dhoóñr niyamot buzó. Tuñí ítarare yíanor maze bura bála hoói no faribá. Yían hóraf gorér, yían hóraf, aññí nize hoóir, yían hóraf gorér hoóir. Ekkán lá dei no fari de bana. Rohingyar murubbi ókkolore ekkán hotá dei no fari de añára. Aññí nize dei no fari de yíanolla ki zano né? Hókkor jomaate ítara dei no fare. Dei no fare de no fare, hókkor jomaate ítara maribálla kucíc goré. Toba boro dure kucíc goré de yíanolla dei no fari de. Yíanolla aññí nize dei no fari. Lekin ar ki ziín goré ítara, yían bekkún sóiyi, ziín Hafez Ataulla gorí no faribó, ARSA gorí no faribó, duniyar loi lobi gorí ore eso. Yían age Min Aung Hlaing ela power entok goráiye do, power entok gorí dóro goi no dóro goi, power entok goijjé to. Dóro goi no dóro goi, dóro no dóro hítarar ektiyar. Lekin híinolla kes goijjé to Rohingyar murubbi ókkole, hotá buzón. Te aijja Mog bagilla yó kes goijjé. Buijjó né? Mog bagi yó dode. Mogor fúañti, ya militarir fúañti sáñt diyó, ítara Mog bagi ókkole Rohingyare jenosaid goijjé militari zomanat. Ehón tará Mog bagi Arkanore kobza gorí fasta dode. Mog bagi ókkole Rohingyare jenosaid gorér hoó de hotá yían, hók hotá yían kiliyar gorí duniyar muúntu tuli dóijje de íba honnúa? Abu Ammar Jununi no. Duniyar maze tuli dóijje, duniyar dhoóñr dhoóñr kuthor maze. Híin óilde Rohingyar ektivist ókkol báiyain, buijjó né? Aññí yíanor maze ítarare salute zanai. Onora zendilla buzí buzí yíanor maze ítara, aññí yíanor maze házar motto ítara Allah cúkuriya, awwal baade ítara cúkuriya. Mozid Allah ítarar toufik ata gorí douk. Ziyán ARSA gorí no fare, Abu Ammar Jununi gorí no fare, yían ítara gorér de yían fura koumolla faida. Dóro goi no dóro goi, power entok goráibo, dómki dibo yían ó beci. Mog ókkole dhoraibó, zalem ókkole zulum goitte dhoraibó. Há, Rohingyar bútore yó bak ókkol asé, en hoiyóre hotá buijjó né? Edda hoto moidanor maze asé, ar edda hoto duniyar loi lobi gorér de asé. Rohingya hom no, ita tuáñra hom, komzur buzór de, Rohingya komzur no. Iínor zoriya híin yían sobut goré de, ó bekuf ókkol, ziíne galali gorór añáre, buijjó né? Aññí Rohingyar murubbi ókkole bana sirif ARSA re dei no fari de, yíanolla ítarare aññí dei no fari de, bura bála hoói de, buijjó né? Lekin ar gín ziín tará gorér, wallahil azim, iín Rohingyar honó hókkor jomaate gorí no fare. Iín tará be gorí fare, duniyar lobi gorí fare de, buijjó né? Te yían añára onora bekkúnottú buzá foribó. Yían en no. Nesa Lungor hóbor kiyólla ibáye buzái der, yían gom kiyólla hoór. Thongingor hóbor kiyólla ibáye buzái der, gom kiyólla hoór, Abu Maitore galali goró. Híin no, yían insaniyot no. Insaniyot no, musolmanor hotá dure, yían insaniyot uddá no. Gom gorí buzó goi, tuñí Rohingya óiye dóile, hotá gom gorí buzí baade hone ki ham goré, ar hone ki ham goríbar fare de laik. Híin buzé, ze buzé, ze siyasotore buzé, híte honodino kiccú no hoibó. Híin hodina háilla gor ókkol asó, buzí ya kuwala ere de asé, ere YouTube channel ma ere de asé, hókkor jomator dhek mari mari ere foicá hamor. Híin bekkún añára hoi fari, honna honna fakka gorí zani. Tuáñra ar hodún biyadob ókkolore uskai diyóre ziín galali gorá bor. Híin honodino maf no diyum. Hín ere kessú no goille duniyar uore. Yaumul kiyama, incállah, biiznillah, hísab hín asé. Tuñí musolman, añí musolman. Hín honodin zani faribá. Geñi se dóri félaibo. Hínor hók añí yíantu loiyum de. Yaumul kiyama, Allar muúntu loiyum de hínor hók. Hotá buijjó? Añí tuáñrare hínor bodol gail no diyum. Lekin yar baade Allaye tuáñrare hedayet gorouk. Cúkran, assalamu alaikum.